dai fammi vedere qualcosa va bene facci facci così mi piace se ci vai che c***a la tasse va bene va bene ormai comunque ormai è andata dammela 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 non guardarle basta vai male che vada finisce in porta uguale piega bene sui talloni va bene va bene mi piace bravo Tommy pallina regato sai che parata si vuole in una palla del genere leva gamba qual è leva gamba lo sai si gamba davanti eh sì quella lì proprio questo era proprio il caso molto bene dai fai un volo plastico lì dai che va bene dai che va bene arriva bravo pesciato va bene va bene dai sui piedi e va ci e va ci cosa ti impedisce di fare un bel tuffoli male che vada non la prendi ma ma vai ci sta c***a c***a tasso ogni tanto arriva dai dai vieni Tommy vieni Tommy vieni Tommy vieni Tommy pallina no dammela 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 prendila dammi chissà in una live in porta è in porta è in porta è in porta ce n'è un'altra di pallina in porta bravo vittor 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 vabbè quelle centrali abbiamo capito che si parano eh vabbè quelle centrali abbiamo capito che si parano eh quindi si parano eh ultime tre va bene va bene però che non hai avuto fretta riguardata eh sta eh arriva bravo l'ultima dammela un'altra dammela un'altra bene eh buono va benissimo buono bravo